Һөйләп бөт инде. Ну, дальше говори. Поехали. Мы все, наверное, женщины такие. Я тоже что-нибудь там. Это, я надо мной прикалываются. Про работу думать надо, а не о чем-то о другом. Ahí está, ¿qué día? Espero que sí. Юка, давай ты начнешь. Con todo. Иң шәп кәсеп эйәһен билдәләү һеҙҙең ҡарамаҡта. Надо было одного только снять, поближе, поближе сними, одного. Иң шәп кәсеп эйәһен билдәләү һеҙҙең ҡарамаҡта. Иң шәп кәсеп эйәһен билдәләү һеҙҙең ҡарамаҡта. Давай, Рәхәт, позируй туда башлайым. Синең яҡшы.